Feliz nochi y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Hopi contento cu bo ta join nos awe nochi pa asina bo tambe por sigui tur e programanan aki cu nos a bin ta presentando ya desde 10, 11 di mei ongeveer. E prome, mane bo sa, e prome 10 pa 11 programanan nos a conversa cu politiconan cu durante e campaña electoral cu ta tras di lomba a conversa y a campaña cu importancia di cultura, di creatividad, di arte, di nos industrianan cultural y creativo pa e desaroyo sostenibel di nos isla. Despues di esey nos tabata tin varios invitado y durante tur programa nos a recorda bo cu e programa aki no a wordo crea solamente pa existi durante campaña electoral, pero tambe despues pa nos por sigui conversa di topiconan cu tin hopi tempo cu nos ta sinti cu no tin e plataforma nacional cu nos por conversa riba nan, pasobra nos ta pensa cu dialogo y conversacion ta hopi hopi importante, specialmente cu ta toca topiconan di balor y topiconan hopi relevante pa cu desaroyo sostenibel di nos pais. Y nos ta sigui cu nos invitadonan, pero prome cu mi introduci mi invitado di awe mi ke recorda bo riba tres cos hopi specifico. Durante tur e programanan, tur e vodcastnan aki di Na Cas cu Edjean, mi ta pidiendo bo pa haci encuesta, sea gradici bo pa hacié si bo hacié caba, of si bo no hacié ainda, bo por scan e QR code cu lo aparece riba screen. Awor aki e ta aparece y durante e programa e lo sigui aparece. Si bo no por scan e QR code aki, bo ta djis bishita e pagina di Go Cultura Foundation, e prome post cu bo ta bay topa, e ta e pinned post, dus e prome post cu bo ta bay topa, y den bo ta bay haya e link pa asina bo por drenta e encuesta aki. Ta simplemente nos fundacion ta busca pasa e percepcion, e perspectiva, e pensamento di nos comunidad pa cu e industrianan cultural y creativo, pa asina ya na final di augustus nos por tin esaki como un final presentacion cu su investigacion cu ta bay cune, cu lo wordo presenta no solamente na Parlamento nobo di Aruba, cu ta por cierto huramenta mañan mainta, tambe na Gobernacion nobo di Aruba, pero tambe tur esnan di e sector y cu no ta di e sector cu ta hopi interesa pa sa kico ta biba den nos comunidad pa cu e industrianan cultural y creativo. Go Cultura ta buscando tambe presentadornan nobo pa nos programacion, cu ya bo a mira varios di nos promocionnan caba durante nos commercial breaknan, diferente tipo di programanan cu ta den pipeline pa bay sali pa asina boso tambe por disfruta di nan, programanan di documentario, biografia, programanan entretenido, programanan cu ta bay enfoca mas riba cultura y multiculturalidad, no solamente riba Aruba pero den region. Pues nos a alarga e termino cu nos ta buscando e presentadornan aki. Nos a duna te cu 30 di juni, pero nos a alarga te cu 31 di juli. Dus bo tin te cu 31 di juli pa manda bo video, pa asina nos por, nos directiva por evalua y scoge nos presentadora. Nos a haya varios video hopi great, dus danki na tur esnan cu a mand'e. Y tambe mi tin cu recorda boso cu segun mi ta ayera, nos a post un call for volunteers. Nos ta buscando voluntarionan tambe, specificamente pa yuda Go Cultura investiga, rescata informacion, comparti conocemento pa asina den tres programa specifico, Bedei Nos Papiamento, cual a cuminsa caba, Vox Oruba, cu ta bay ta un programa cu ta bay expone topiconan hopi interesante di storianan y historianan local, y tambe Cronica Popular cu ta bay enfoca riba bida di sernan creativo cu, sea na bida of no, cu a haci un impacto positivo riba nos comunidad. Dus nos ta buscando voluntarionan cu ta interesa pa yuda Go Cultura investiga y asina yega na informacion cu nos por expone, pero idea ta tambe pa documenta, digitalisa y haci tur informacion aki accesibel facilmente pa tur hende cu ta desea y sigur tambe pa e futuro generacionnan cu ta busca informacion di nos isla y su hendenan. Awor si, a yega momento pa mi introduci mi proximo invitado hunto cu nos den nos hogar, Rayanne Hernandez. Bon bini, Rayanne, danki pa acepta e invitacion. Directora di UNOCA, pero tambe un persona cu hopi aña di experiencia organisando festival cultural y un persona cu hopi aña riba e tereno aki, cu ta come y bebe tambe di no solamente retonan, pero e bunita tambe di nos herencia cultural. Bon bini. Bon nochi, Edjean. Bon nochi tambe na tur e esnan cu ta siguiendo e podcast aki nan. Na prome lugar, Edjean, mi kier felicita bo cu e programa aki. Mi ta kere manera cu bo mes a menciona, e un plataforma nobo cu nos di e sector aki ta haya pa vocifera. No solamente opinionnan, pero tambe discuti y dialoga tocante puntonan cu ta hopi relevante pa nos sector, cu hopi biaha ta wordo poni un banda of cu ta no ta wordo tuma mesun na serio cu anos cu ta, manera bo ta bisa, come y bebe di dje, ta sinti e balor cu e merece. Nos no ta sinti tur ora cu e ta haye. Y esaki ta un bunita plataforma pa nos por trece informacion, pa nos por dialoga, pa nos por discuti riba cierto di e topiconan aki cu ta sigur sigur hopi importante pa nos sector y tambe pa desaroyo di e comunidad di Aruba. Sigur, manera mi a bisa berdad, den hopi di e programanan bo ta sinti for di reaccionnan, tambe for di comentarionan, cu vooral e sernan creativo di e sector a haya cu ta haci falta di esaki, y esnan cu kisas no ta parti di e sector ta comprende un tiki mas miho ta kiko ta loke nos ta papia di dje, di con nos ta papia cu loke nos ta haci via nos creatividad ta asina importante pa desaroyo di nos hendenan, pa desaroyo economico di nos pais, pa mas desaroyo cultural, desaroyo social. Nos tin otro programa tambe, manera bo sa, Ban Papia Cultura, cu Thais y Amy ta presenta, y nan ta enfoca echt hopi mas tambe riba e topico, e retonan, etcetera. Den mi programa kisas boso lo bay mira algun invitado cu kisas no ta parti di e sector creativo, pero nos ta papia di topiconan cu toch nos ta sinti cu ta importante pa papia di dje. Awor Rian, awe bo ta parti di e programa, mi ta kere, mi ta wak bo eigenlijk cu dos petchi, no? Mi sa cu bo a bisa mi ya den e presentacion pone directora di UNOCA, pero eigenlijk mi ta considera bo manera un entrepreneur cultural tambe, pasobra pa hopi aña bo tabata na timon di organisacion di varios festivalnan cultural, festivalnan folklorico, y e transicion pa cu directora di UNOCA, toch wel bo a drenta den cu un conocemento di bo sa con desafiante e ta pa organisacionnan, artistanan por yega na fondo. Pero prome cu nos bay specifico riba e topico y esnan cu ta mirando cu no sa precies 100% kico ta UNOCA, con el a cuminsa existi. Por cierto, UNOCA ta cumpli 35 aña di existencia aki. Si ta posibel, por duna nan un tiki resumi e historia di kico tabata prome, kico ta awo, pakico ta importante. Si, bueno, sigur sigur, manera bo a menciona, aki nos ta cumpliendo 35 aña di existencia. UNOCA a cuminsa, eigenlijk el a ta opvolger di un organisacion cu ya caba ta existi, cu ta CCA, cu ta hasi trabounan similar cu UNOCA tabata hasi na 1985, na momento cu Aruba tabata preparando pa drenta Status Aparte, e a dicidi cu UNOCA mester haya su mesun, sorry, Aruba mester haya su mesun organisacion cultural, y einan a cuminsa full preparacion di eigenlijk pasa loke ta e tareanan di CCA pa UNOCA. Y UNOCA a wordo funda oficialmente, cu tur cos a wordo entrega y cu net dia 25 di juni cu a pasa, cu ta mesun dia cu eleccion. Aha, dus e ta e dia e oficialmente nos por a bisa cu nos a cumpli 35 aña den dus den existencia. Existencia, trahando pa cultura di Aruba. Y eigenlijk e fundacion riba su mes tin diferente metanan. Nos tin meta pa crea eigenlijk comunicacion entre organisacionnan cultural. Pesey ta un di e motibonan cu nos ta yama Union di Organisacionnan Cultural Arubano. Nos mester crea networking, tambe forma eigenlijk voz di e sector na pa cu gobierno, entre otro. Y tambe mi ta kere e tarea cu awor aki nan nos ta considerando tarea principal ta e tarea cu pakico gobierno ta subsidia UNOCA, y esey ta pa financia of cofinancia proyectonan riba tereno cultural. Anto esey mi ta kere awor aki nan of e ultimo añanan a bira e tarea principal, pero mirando awor aki nan tambe ultimamente e desaroyo cu ta tumando lugar riba e tereno cultural, vooral e falta di educacion cultural. Awor aki nan cu UNOCA haci 35 aña, tambe nos a wak nos mes den spiel un rato di riba kico ta nos rol specifico of mas specifico den e comunidad di Aruba, y a sali afo cu e parti di educacion cultural of e rol den Educa nos comunidad ta un rol hopi importante cu anos tambe tin un parti di cumpli na dje, cu no ta solamente Departamento di Cultura, Departamento di Enseñansa, scolnan, pero cu UNOCA tambe tin cu bay hunga un rol mas proactivo den loke ta educacion cultural. Con bo ta mira esey sosode, considerando cu toch wel e ta tuma hopi tempo pa procesa tur e peticionnan cu ta drenta pa cofinanciamento y ta un grupo di hende no mucho grandi tin cu bay procesa tur esaki? Con boso ta mira esey sosode? Dus pa bay bira mas activo pa reenforsa e otro metanan cu bo a menciona, incluyendo esun cu bo a menciona ultimo. Sí. Bo sa, nos tin eigenlijk planea pa e aña aki un, e resto di e aña aki anto un serie di actividadnan conmemorando y celebrando e 35 aña di existencia. Y e E culminacion di esaki lo ta, ya, primicia. Oh, dus aki no ta scucha prome? Lo ta, si, lo ta, nos, nos lo kier culmina e parti aki den un, un sorto di cumbre cu, cu stakeholders. Nice, Anto, eigenlijk e intencion ta cu e cumbre ey ta bay duna nos e, e guia pa e trabounan cu nos lo tin cu haci, riba e, e tereno, vooral di e tereno di cultuureducatie of educacion cultural. Y manera cu bo a bisa berdad nos tin awor akinan no solamente tiki empleado pero nos tin tiki recursonan tambe. Pero mesun cos cu bo ta bo ta nos ta biba nos ta biba y di e sector creativo nos tambe mester ta creativo. Anto esey ta loke ta esey ta loke nos tin cu bay haci in house bay hunto cu directiva pasobra directiva tambe tin cu bay hunga un rol mas activo den loke ta loke ta e parti ehecutivo di UNOCA. Anto asina ey pa nos yega pa nos nos mensahe yega na comunidad. Awo pa hopi di esnan cu ta mirando vooral e e e sernan creativo pasobra normalmente prome cu e programa cuminsa ya na momento cu e programa cuminsa Ta casi mil hende ta haya un mensahe fe mi via WhatsApp, via broadcast list nan. Danki p'e pasenshi by the way. Pero e great ta cu boso tur ta disfruta toch y boso ta comprende cu e linknan cu mi ta manda aki ta cosnan educativo y hopi informativo pero hopi importante tambe pa nos pa nos desaroyo. Hopi di esnan cu kisas ta wak e nomber uno ka sa kico principalmente uno ka ta conoci p'e. Pues cu e artista por haci su of e ser creativo por haci su peticion. Den e caso aki awor ta e ta bay online. So un tempo mi ta corda bon mi mes tin e costumbre ainda di bay skibi full e proyecto y manda esey tambe como presentacion. Anto pidiendo specificamente cofinanciamento pa proyecto. Dus fondo pa por haci proyectonan un realidad. Awo pa desde e e e e existencia di aña 86 pa awo hopi proyecto a wordo cofinancia. Hopi proyecto no tabata por a wordo cofinancia pa varios motibo. Tin artistanan cu no ta comprende pakico nan ta haya un no, ta splica nan, etcetera, etcetera. Mi pregunta ta, abo tin cuanto aña caba como directora di Unoca? Cuatro aña caba ria. Sí. Durante bo cuatro añanan, bo ta mira cu toch wel ta haci un tiki falta di conocemento di con pa aplica pa un proyecto, kico ta e forma pa skibi pa aplica pa un proyecto, pa haya cofinanciamento? Sí. Like, na prome mi kier a bisa bo cu toevallig nos ta bezig tambe cu un investigacion interno pa bay, pa nos bay purba publica E kiko ta e totalidat di di ayudo, di sosten ku UNOCA a brinda durante 35 aña? Den diferente, kon ta bisa? Diferente sektornan òf diferente disiplinanan e invershon ku UNOCA a hasi òf eigenlijk ku pais Aruba a hasi por medio di UNOCA. Sí, pasobra esei tambe lo tabata un pregunta pa bo splika nan di unda e plaka ta bin. Ja, esei ta bin despues. Esei ta, nos nos por papia un tiki mas uitgebreid di esei despues, pero sí, en bèrdat Na bek na bo pregunta, dus loke loke nos ta ripará ku nos a purba eigenlijk diferente métodonan di aplikashon. Un tempu ta ta apliká via karta, un tempu nos a bin ku e formulario ku bo ta yena na man, despues a bin e formulario online. Anto tin diferente motibo pakiko un petishonario por haya un nò. Un nò ta por bin pasobra e òf su organisashon no ta kumpli ku e rekisitonan ku anos tin awor akinan ku por ehèmpel mirando e e fondonan limitá nos ta haya nos kada biaha ta bin ku kriterianan i kondishonnan tiki mas strèng ku entre otro por ehèmpel nos nos yunan di tera ku ta biba afó no por hasi. no por aplica serca nos na Bo na mester UNOCA. Ta ingeschreven Bo na mester ta Aruba. ingeschreven na Aruba, bo mester bibando na Aruba. Dus tur eseinan ta cosnan cu por ta antes si ta por, awo no por mas pa via di e limitacion di Fondo. Fondo. Anto, dus esey ta un motibo cu bo por haya un no, cu bo no ta cumpli of por ta bo, nos ta bisa bo mester tin 18 aña, bo no tin 18 of bo tin 17 aña, por ehempel. Dus tur eseynan ta motibonan tecnico cu bo por haya un no. Otro motibonan ta cu por ta bo proyecto no ta un proyecto cultural of e no ta un proyecto cu ta cay den e scope cultural cu UNOCA ta trahando cu riba cune. UNOCA ta usa e definicion di cultura cu UNESCO ta duna. Y esey, riba esey, riba e tereno ey nos ta traha, ban bisa principalmente. Pero nos no ta traha riba tereno social, nos no ta traha riba tereno di deporte, por ehempel. Sino cultural specifico. Sino cultural specifico. Den, ban bisa bo por yama e cultuur in enge zin. Anto, bo tin tambe e ora motibo cu bo no por haya, por ta bo por haya un no, ta pasobra bo no a entrega tur e documentonan cu bo mester entrega. Y manera cu bo ta bisa e parti cu tin biaha ta dificil, e ta por ta e por bira un no, pero a nos toch ta haci esfuerzo pa purba comprende. Tin biaha e artistanan, sorry, of e peticionarionan no ta, no sa con pa splica nan proyecto. Anto bo por pone pregunta, bo por yen di pregunta, bo por haya e contestanan, pero bo no ta haya. Un pregunta cu por ta a nos cu ta mas administrativo, ta como un pregunta simpel, describi bo proyecto detalladamente. Bo ta haya por ta contestanan hopi amplio, hopi vaag, cu no ta bisami si e proyecto ta un exposicion of e no ta bisami si ta un workshop of si bo ta bay verf bo cas. Esey ta un ehempel di con tin biaha bo ta haya descripcion di proyecto cu totalmente bo tin cu bo mester pluis uit pa bo comprende. Y ta pesey tambe yorinan cu, por ehempel, e agenda cu mi a mira pe aña aki, ta poni cu bo ta topa nan, bo ta sinta cu nan despues pa nan por splica nan proyecto si ta necesario. Juist, correcto. Awo, e ta quizás wise, mi ke sabe que pensa, bay que menciona mi esaki den pasado, cu bo lo haya great cu quizás por a haci un tipo di charla pa splica un tiki mas miho, in general terms, na un grupo mas grandi con pa aplica. No cu per se esey ta sigura cu bo ta haya fondo, pero at least bo ta haya herramienta necesario pa sa con miho pa aplica. Si, esey ta un di e cosnan cu ta den pipeline eigenlijk, cu nos kier desaroya un, nos hasta pensa awo cu ya tecnologia mas moderno, cu bo reach e peticionario mas directamente via het gewoon video tutorials cu nos por pone riba nos website cu ta bay hunto cu e formulario di aplicacion. Mescos cu ora bo ta yena belasting, bo tin e papel grandi cu ta splica bo, ok, na punto 1A mi kier tal contesta. Asina, con nan ta bisa, e explicacion cu bo ta haya, asina, e algo similar lo mester bin hunto cu e formulario. Pero atrobe, ja, nos ta pensa mas den direccion di video, pasobra loke ta lesa, hende no ta gusta lesa, y esey ta algo cu mi ta ripara tur dia. Cu tin biaha tin cosnan cu ta asina duidelijk skibi den condicionnan, den criterianan, anto toch aplicacionnan ta bin cu ta pidi pa cierto gastonan cu nos no por cubri. Y cu toch bo ta haya indicacion na, ok, nan no a lesa of nan no a comprende. Paso den varios di e programanan anterior cu mi a haci, vooral conversando cu e politiconan, mi ta mira cu den varios di nan programanan di gobernacion nan ta papia di yuda profesionalisa esnan den e sector, cual ami a comprende haciendo nan pregunta ta asina cu hopi biaha mane bo ta mane bo bisa e artista, e parti artistico por ta ta bon den dje, dus e su craft e ta bon den haci esaki. Pero e parti mas di emprender, Administrativo. Entrepreneurial, administrativo, no. Y ja, want culpa e artista pasobra e ta no. bon den su talento. Pero na Aruba eigenlijk e situacion di Aruba ta forsa bo pa bo ta purba ta un octopus y ta bon riba diferente tereno. Y pesey e pregunta, dus quizás aki nan por adkeri mas conocimento pa asina por haci peticion pa cofinanciamento. Awo fondo specifico. Pues nan cu ta splicando, cu ta mirando, splica nan tiki. Con Unoca ta haya fondo anual? Si, bueno, Unoca ta haya su fondo solamente di gobierno di Aruba, dus nos ta cay riba e presupuesto di pais Aruba. Anto esaki ta mara na e landsverordening subsidies, dus esey ta, dus tur loke ta subsidionan, e leynan di subsidio ta na, nos ta cay bou di eseynan. Y nos ta cay eigenlijk directamente como organisacion bou di Departamento di Cultura, cu ta esun cu tin cu traha e ora e maneho cual anos tambe tin cu sigui adkiri nos mes na dje. Y logicamente como Departamento di Cultura ta cay bou di minister, ta e minister cu ta sinta ta esun cu ta duna e mas, ban bisa un e e maneho mas amplio cu tanto e departamento y e resto di e organisacionnan cu ta cay bou di Departamento di Cultura ta tin cu tin cu cumpli cu. Awo apart di cu Unoca tin su mesun metanan ya caba estableci, ta ta posibel cu bijvoorbeeld ban pone cu awor aki tin un cambio di Minister di Cultura, ta posibel cu e proximo Minister di Cultura, si e no ta Xiomara Maduro, por tin su propio deseonan? Dus e ta e lo por pidi Unoca focus riba cierto cosnan basta e cay den e metanan? E ta posibel? Loke, loke ta pasa ta cu anos tin nos propio metanan y nos tin nos propio, ban bisa criteria, nos propio statuutnan y etcetera. Pero loke ban bisa ora cu mi ta papia di di maneho mi ta papiando mas en general cu por ehempel mi ta duna un un ehempel cu por ta e aña aki minister di cultura ta dicidi cu E kier pa e instancianan cu ta haya placa di gobierno of y e departamento di cultura pone mas enfasis riba papiamento. Anto e ora ey anos tambe ta haya como, ban bisa como opdracht indirecto pone enfasis riba papiamento. Dus e ora nos por bay target tambe nos peticionarionan no solamente riba e uso corecto di papiamento den nan nan Cualkier nan proyecto cu nan ta proyectonan, bezig cu ne. pero tambe cu nos por incentiva hende of Stimulá, stimulá motivá. nan pa bin ku proyektonan ku ta relevante na na loke ta idioma papiamentu. Dus asina ei por ta un aña e e e interes ta riba baile of riba produkshonnan audiovisual. Dus loke bin di minister ariba ta nos loke ban bisa ku nos tambe ta bai traha den e mesun trant pasobra e ora ei komo instansianan gubernamental maske anos ta no no gubernamental komo instansianan ku ta ku ta usa pla fondo públiko nos ta kanda riba mesun liña. Dus no ku un ta bai traha riba riba músika anto nos ta neglisha músika so anto bai traha riba literatura so por ehèmpel. Awor e aña ku bo a drenta bo ta kòrda mas o ménos kiko ta e fondo ku Unoca a haya pa por traha kuné? Sí, e aña ku ami a drenta Unoca ta tin 1.2 mion. Y na 2021 Unoca tin Awor cuanto? aki nan cu despues di tur e inkorting nos a haya 800 mil e aña aki. 400 mil menos den e compara de cuatro añanan Den e cu bo cuatro tin añanan, como si. Pero el a directora. baha, dus cada aña el a baha un tiki, baha un tiki. Y aña aki trobe el a baha? E aña aki, si, corecto. Pasobra aña Bo tin pasa un e percentage mas o menos? E aña aki cuanto di bo sa haya menos compara cu aña pasa? No, no hopi. E aña aki ta un 81 mil menos, mas o menos. Pasobra aña pasá a kaba, loke a pasa ta ku ora ku covid a bin, nos tambe a haya nos ku e inkorting di 12.6% ku ambtenarnan tambe a haya. I tur instansianan ku ta risibí supsidio di Aruba a haya e inkorting einan. Anto e ora ei e suma ku nos a haya a baha vanaf aprel, pasobra e ora e covid a kuminsá eigenlijk na Aruba. Anto e ora e aña aki ta full e aña e inkorting ta. Dus e ora ki e aña aki tambe nos tin un tiki, un tiki fondo menos. I eseinan ta bin ku, kuné ta bin hopi retonan pa nos komo organisashon tambe no solamente kumpli ku ku nos debernan, pero kumpli ku e e Demanda. e demanda ku tin. Pasobra e demanda ta hopi grandi. Mi duna bo un sifra di 2020. No, 2020 no por echt konta pa via di covid, pero 2019 nos ta tin kasi 3 miyon ku ta wòrdu pidí na nos. Si bo konta tur e sumanan, oke, ban si ku tin algun ku no ta kumpli ku e Korekto, konan, pero pero e e nesesidat tabata di nesesidat 3 t'ei. miyon. Juist. E nesesidat den 2020 pa ripará el a bira mas òf covid tòg a hunga un ròl ku e petishonnan a baha? Pasobra boso a bin ku Unoca Cares tambe aña pasá. Juist. P'esei mi no por echt bisa bo ku mi por wak un increase òf un. decrease di e di e di e demanda di aña pasá ku e aña aki pasobra nos ta tin dor di Unoca Cares nos a forsa e artistanan di mantené nan mes na un budget mas chikito hopi limitá ku anos a predeterminá. Anto e ora ei mi no sa kiko e nesesidat real ta i tin hopi di e proyektonan ei ku e e 2000 ku Unoca a duna pa Unoca Cares a pone disponibel pa kada kada produkshon ta ta djis un parti di e gastonan ku e gastonan ta ta mas ku esei. Tin hende ku a pone kosnan dus tin hende ku mester a hasi èkstra invershon pa hasi nan proyekto realidat pero esei ta simplemente Algun artista a hasi uso di Unoca Cares pa pa nesesidat pasobra manera bo sa vooral e sektor kreativo a haya e e sla duru di covid ku nan no por a entertain den den sektor, nan no por a bende nan nan artesania tampoko den e sektor turistiko òf den e e tereno turistiko. Pero nan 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 tin nan debenan pa paga, nan tin nan gastonan pa paga, dus nos a haya un grupo di artistanan ku a hasiele pa ban bisa pa nesesidat apliká pa un pa Unoca Cares, pero tabata tin un grupo tambe ku nunka a atende di Unoca i nan kier a drag bij algo positivo na komunidat. Òf kisas ku nan tin nan mesun maneranan ku nan por a hasi nan proyekto, pero nan ta takia un proyekto ku nan por a drag bij positivamente na komunidat de mirando e e dolornan ku nos ta ta pasando den dje durante e periodo di di e pandemia. Interesante. Mi ta bai hasi mas pregunta despues di e break komersial akinan tokante fondo, tokante Limitashon tokante petishonnan ku ta drenta. Abo ku ta mirando por hasi bo preguntanan, por pone bo komentarionan i klaro si ta preguntanan ku ku bo ta deseá di hasi na Reyen òf na na organisashon Unoca, sigur mi mi lo hasié na dje pa e por kontestá. No bai un kamino, djis nos ta bèk. Bo kier experiencia algo diferente? E aña aki Go Cultura Foundation ta buscando talentonan nobo como presentador pa nos team digital. Si bo ta encanta cultura, creatividad y innovacion y bo kier comparti bo pasion cu mundo henter, awor ta bo chance! Loke bo tin cu haci ta. Graba un video di 60 seconde di bo mes presentando un topico di interes cu temanan di cultura y creatividad. E no mester ta necesariamente un video cu ekiponan profesional di television, e por ta tambe cu bo mesun telefon. E entrevista por ta sea bo so of por ta presentando un otro persona tambe. Si bo kier usa grafico, dal bai. Nos ta buscando e parti innovativo, creativo y carismatico den bo video. Dus expresa bo mes sin limitacion. Ora bo caba, upload e video y manda nos e link na info at gocultura dot org. Tur video lo wordo mira dor di nos miembronan di directiva y na final nos lo scoge dos persona sea masculino of femenino pa traha cune. Imagina bo como parti di nos crew entrevistando y informando nos hendenan tocante e posibilidadnan cu cultura, creatividad y innovacion ta trece cune. Krea kontenidonan riba islanan den region, eksperensiá kulturanan diferente, platonan, baile, kustumbernan, aventuranan i hopi mas atraves di medionan ku Fundashon Go Kultura por habri pa bo i pa henter mundo. Bo por apliká desde awe mes i aplikashon ta habrí te ku 31 di yüli 2021. Esaki ta bo oportunidat. Ki bo ta warda? Apliká awe mes! Danki pa sigui hunto cu nos. Nos ta mira cu tin varios pregunta ta drentando via WhatsApp. Tambe segun mi tin preguntanan ta drenta, pero ami tambe tin mas pregunta pa haci Reyan. Nos ta conversa prome cu nos a bay den e pausa comercial tocante fondo, pasobra Unoca ta conoci primordialmente pa ta un organisacion cu ta asisti den cofinancia proyectonan cultural. Varios di mi mesun proyectonan cu boso a mira durante e ultimo añanan, boso por a wak logo di Unoca. Unoca a yuda cofinancia varios di e proyectonan aki tambe. Y pa ami tambe tabata un proceso di a siña con pa haci peticion y kico tur ta e requisitonan cu bo tin cu tene bo mes na dje. Y hayando conseho vooral di Reyan tambe. Dus vooral den principio cu e tabata director mi ta corda nos tabata sinta conversa pa e por splica mas kico ta e meta, pa e por haya sa mas di proyectonan. Dus toch na principio caba mi a mira cu Reyan a drenta Unoca cu hopi ideanan, pero despues e ta conta mi, Ed, e retonan cu bo ta encontra den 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 tur e proceso aki ta e mesun retonan cu kisas boso ta encontra einan. Anto papiando di reto, Bo ta menshoná, por ehèmpel, awor ei apesar ku hopi proyekto kisas òf ya algun di nan no ta no ta no ta voldoen na e demandanan òf e rekisitonan di e organisashon, pero bo a menshoná ku ta tin un aña na 2019 ku e petishon a yega na un tres mion florin, por ehèmpel, i e aña ei segun mi tabata 900 mil pa por a kofinansiá. Awor, klaro, no ta tur proyekto ta ta kòm in aanmerking pa yega na finansiamentu, pero mi pregunta ta, Si bo hasi un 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 resumen, si bo pone tur e proyectonan hunto cu si ta yega na e requisitonan di Unoca y cu toch por come in aanmerking pa cofinanciamento, mi ta sigur cu e ta suma un un cantidad di fondo cu ta hopi mas di loke Unoca ta haya. E Di loke Unoca ta duna, sorry, pasobra di loke nos ta haya, bo tin e gastunan operacional tambe. Si. Ke men loke ta, aun un tiki menos. E ta menos ku loke nos ta, nos ta haya, souiso menos di dje ta bai den e, e, den e sector directamente bek. Mi ta, mi, ya, nos, nos ta, nos por ta open book ku anos ta purbando actualmente di yega na e meta di at least, di por lo menos 500 mil ta bai bek den e sector y e resto pa gastonan operacional. Locual ta eigenlijk jammer pasobra den pasado nos ta tin, manera mi a bisa, Unoca ta haya 1.5 miyon na un punto den su historia pa aña. Anto e gastonan operacional, ban bisa di e 1.5 miyon pa e 800 mil, e gastonan operacional a keda casi igual, bo por bisa. Nos a haci nos best ultimo añanan pa baha mas tanto posibel. Pero ta yega un momento cu bo no por baha esey mas tampoco. Y cu e pareu cu e subsidio ta baha, e cantidad di placa cu bo por inverti den e sector ta loke ta baha. Pero boso gastonan ta keda mesun nos cos. Gastonan ta keda practicamente mes Pero cos. Anto esey ta e jammer cu ta e sector ta esun cu ta sufri mas di tur e rebahonan aki. E meta aki di 500 mil e ta kisas un meta cu bo ke pone irrespecto e fondo. Dus, por ehempel, si yega un aña cu bo ta haya 1.5 miyon, bo lo desea gewoon pa e keda na 500 mil? No, e ora e no, Of ta subi? Logicamente, ami ta papiando awoki cu nos ta hayando bou di 1 miyon. No, y bo tin sowieso hopi menos fondo. Pero Loke e meta, e meta miho lo ta cu bo ta bay manera den direccion di Mondriaan, cu por ehempel, segun mi ni 20% di su gastonan Ta operational cost. Ta operacional, anto e resto ta bay completamente na sector. Pero por yega einan den caso di Unoca? Si nan subi e subsidio. Pero papiando di subi e subsidio, bo ta desea cu toch wel bo ta haya asina hopi peticion cu no tin suficiente fondo cu toch bo por bati na porta. Atrobe, nos ta den pandemia, nos ta den situacion financiero fastioso, pero si e situacion no tabata asina, e lo por fortifica bo caso cu gobierno di Aruba, por ehempel, bisando, "Hey, nos tin mester di mas fondo." Claro, y no esey so, mi ta bay mas leu. E hasta bo tin e proyectonan cu nos a nenga, cu por ta toch ta, ban bisa si por ta cu tiki guia nan ta bira bon suficiente pa por haya financiamento. Bo tin proyectonan cu por ta fin di aña asina cu bo ta cuminsa nenga pasobra bo no tin Bo ta mira e caba proyecto ta mucho grandi, anto e fondo cu anos tin no ta yega pa cubri e gastonan. Pero bo tin proyectonan cu pa via cu nos mester ta asina voorzichtig cu e suma cu nos ta honra, cu mi ta bay duna un ehempel, no? Por ta e proyecto ta costa 30 mil, anto e ta un bon proyecto, anto Si ta pa Unoca, ku ban bisa tur loke Unoca por cover, Unoca por yega 20.000 mes. Pero bo ta wak, ok, e florin ta un biaha bo por us'é, anto en bes di e 20.000, bo ta duna e proyekto por ta 10.000, anto bisa e petishonario abo zorg pa bo buska bo resto di 20.000. I net niet. Dus, i por E tin por ta no yeg'é, juist, anto tin e biaha proyekto net no a bai niet e door. no, juist, esei tambe ta pasa ku ora proyektonan sea ta kanselá òf e loke ami ta haya jammer ta ku tin E proyecto tin potencial, e e proyecto ta hopi bon, pero anos no tin e, nos ta a limita pa duna e total cu nos mag di duna pa di acuerdo cu nos condicion. Segun segun un un Unoca su su metanan, segun Unoca su statuut, boso mag di di tuma iniciativanan riba boso mes pa genera mas fondo? Segun nos statutonan si, Segun e subsidieverordening existente no. Oh. Anto esey ta esey ta e esey ta un di e struikelbloknan ku nos tin ku eigenlijk nos no por buska fondonan di afó òf manera por ehèmpel CD Aruba ta hasi nos no por buska fondonan di afó pa fortifiká nos Fondonan. nos fondonan. Pero ni hasi, dus bijvoorbeeld ban pone pa aña Unoca ta set su agenda cu pa aña tin tres, cuatro proyecto cu Unoca ta organisa pa genera fondo pa su mes, esey tampoco Bo, esey ta un bon pregunta, pero nos a yega di hasi, nos a yega di hasi proyectonan cu Unoca ta cobra, pero e ta, ban bisa e ta cobra pa cubri gasto. No per se pa como fundraising pa e e um, hasi fondonan mas pa grandi hasi pa fondonan mas Pero grandi. oh, bayendo back na loke bo menciona di sede Aruba, esey ke manera cu sede tin un otro tipo di di acuerdo cu kisas lo mi no ta sa esaki by the way, el a el a sorprende mi cu cu bo no por ricibi fondonan, por ehempel manera sede ta ricibi di afo, e lo no ta un idea yorinan pa Kisas cambia e formula di Mi ta kere con e lo uno ta cu ta un ricibi e lo ta fondo? un topico di discusion cu e siguiente minister, sigur. E siguiente, si sea cu e ta keda mesun cos of e minister ta cambia, lo ta algo cu nos lo mester discuti cune. Mi sa si cu actualmente ta bezig cu cambionan den e subsidieverordening, dus kisas den e cambionan ey tambe ta bay laga espacio habri pasobra e e ta conta pa e otro stichtingnan tambe cu ta cay bou di gobierno of cu gobierno ta subsidia. Anto e ora ey eigenlijk bo ta limita e e e e fundacionnan di haya mas fondo di afo terwijl cu ban bisa bo ta bo ta bay bo mes ta duna bo mes Mara bo mes un man pa bo ta bo bo ta carga tur e gastonan terwijl cu tin otro opcionnan pa bo haya maneranan Mi ta pa. imagina cu lo tin den e regeling actual lo mester por tin un motibo relevante cu ta mara man di e stichting. Mi pensamento ta asi, esaki ta mi pensamento, kisas nos ta comparti mi no sa. Si bo ke stimula pa nos hendenan ta mas entrepreneurial, cu nan ta emprende mas, cu nan por ta mas motiva y activa pa por No djis haya fondo, pero ku nan tambe por aktivamente buska fondo, aunke e ta un reto pa ya por hasi e trabou ku bo a wòrdu lantá p'e komo organisashon pa hasi, pero hasi ehersisionan pa por yega na mas fondo, mi no ta mira e e motibu pakiko no por. Juist. Pasobra e ta keda un reto pa hopi organisashon fondo. Nos ta papia hopi di ku proyektonan tin ku bira self-sustainable òf nan tin ku bira sustainable, e ta un reto grandísimo pa e bira asina. Spesialmente den, i e no ta pasa na Aruba so, pasobra mi ta skucha storia aki di artistanan di otro islanan, otro paisnan. E ta keda un reto vooral pa esun ku ta bin for di e sektor di di por yega na un proyekto sostenibel. Bo ta keda dependé eigenlijk di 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 kofinanciamento, di fondo, di organisashonnan. Pues mi lo haya great pa tende despues, dus aki un par di luna of aki un aña ku uno ka sea ku e keda den e posishon ku e ta bou di e reglanan di supsidio of ku e Of kambia su kisas posishon algun hurídiko manera, bira sí. manera sede Aruba ku e ta permití tòg wèl pa buska fondonan pasobra uiteindelijk ta e ser kreativo ta wòrdu benefisiá i mas aleu Proyectonan asina tin impacto Riba duradero y comunidad. positivo riba comunidad. Comunidad ta beneficia di esaki. Sí, juist. Wa, e, e, loke mi ta kere e, e parti di e cambio di ley ta asina importante pasobra nos ta papiando di un ley cu ta data di diesnuebe nobenta y e leynan di diesnuebe nobenta, ta e leynan cu Práktikamente a wòrdu tuma over di Antias, ku kisas aya mi no sa kon e sistema hurídiko ta na Kòrsou, ku kisas mi ta papiando di leinan ku na Kòrsou si a kambia kaba i na Aruba semper nos ta kana un tiki atras den e parti di kambio di lei, Ku ainda nos no a yega na e kambio di leinan ku nos mester, ku hopi biaha bo ta wak ku manera pa promé ku nan a kambia e Burgerlijk Wetboek mes a tarda tantu aña. Dus awoki nan m'a komprondé ku e proseso ta kaminando kaba di e ta kanando kaba di loke ta e e subsidieverordening. Dus ya mi ta kere dentro di poko nos lo haya mas informashon tokante esei i dependiendo di di kiko kon esei lo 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 resultá nos mester wak kon Unoca ta pas mas mihó òf si kisas nos tin ku bai papia ku Daniel Tecklenborg pa splika nos un tiki di nan Kisas, kisas un, nan un, sistema. un, ya, uní nos ta mas fuerte manera semper nan ta bisa. Dus kisas den boso proyektonan pa e resto di aña lo ta great pa boso tambe yuda tackle e, e sentido di responsabilidat, e sentido di komunidat pa e ta mas fuerte den sector comercial. Mi sa cu pandemia a dal nos tur, mi sa cu e situacion ta fragil pa hopi hende, pa hopi hopi negoshi, pero prome cu pandemia caba, bo tambe make mei prome cu Tessa pa bira directora di Unoca, bo ta sinti cu ta un grupo chikito den comunidad, den comercio ta compronde e balor di e trabou cu nos ta haci como ser creativo, como como personanan di industria creativo. I i hopi biaha no ta mira espacio den den nan existencia pa por aporta, participa, sostene proyectonan cu cu nan no ta ni duna nan mes e chance pa mira cu tin balor etc. E koki ta pone mi corda eigenlijk e mi prome entrevista cu e vodcast aki cu tabata cu Daphne Lejuez. Anto e ta bin for di e sector comercial. Mi puntra e abo cu ta biniendo di e sector comercial. Kiko ta eigenlijk segun bo loke ku e sektor ta hasi falta pa wak di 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 nos ora nos ta aserká e sektor? Anto el a gewoon bisa mi value. Dus si e pa mi tabata un indikashon ku nos di e sektor tin ku bai, na manera nan ta na ingles nan ta bisa den sales build value. Dus ku bo proyekto bo tin ku abo tambe tin ku zòrg pa mustra value pero Bo meta puntra bo meta in biaha bon cuanto mas value mi tin cu mustra. Pero e value cu nan ta cu nan ta wak ta un otro value cu anos ta wak. Dus No, manera ma ano. puntr'e si ta valor ki ami por haya in return. E ta e Mi no return pesey of pero investment den pero. den caso di anos den cu ta traha den e sector Bo tin nos razon, ta wak si. e balor cultural nos ta wak ki balor agrega un proyecto tin pa e sector cultural pa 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 mantencion y preservacion di cultura di Aruba. Nos ta wak e tipo di di aspectonan ey, pero un comerciante ta wak con mi kico ta mi mi return on investment den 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 customer wise. Anto e ora ey bo ta haya cu por ehempel por ta bo ta haya un compania cu ta bay duna por ta nan ta saca 50.000 florin mes pa carnaval, paso carnaval tin publico grandi, pero ora cu ta yega na un un actividad di un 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 artista cu kier haci un concierto, nan ta por ta duna mil, un festival di himno y bandera nan ta duna 2000. Bo ta wak cu e bal e verhouding no ta echt klop den loke anos ta considera balioso pa e sector cultural, pero pa anan den sector di comercio si. Dus manera cu bo ta papia, anos tin cu bay hisa nos balor tambe den e aspecto di di e participacion. Con nos ta bay logra haya mas hende cu ta participa nos na nos eventonan. Anto e ora ey nos tin cu pensa un tiki, e ora ey esey ta un dje motibonan pakico nos ta considerando cu e educacion cultural ta asina importante, pasobra ora nos ta educando nos comunidad kico ta nos cultura, kico ta nos identidad, anto e ora ey bo ta bay sinti bo un tiki mas, ey, mi, mi, pa mi, mi ta bay sinti un tiki mas responsabel como, como ciudadano pa celebra Den tur aspekto di palabra, mi kultura. Sea ku mi ta partisipá na festivalnan, sea mi ta bai join festivalnan, mi ta bai na konsiertonan, mi ta portá nos nos dor di eduká nos komunidat, nos ta bai haya un apresio mas grandi pa arte, ku en bes ku hende ta kumpra un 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 pronkstuk na un un tienda na un pakus, nan ta bai kumpra un pronkstuk di un artista, un artesano lokal. Tur eseinan ta forma parti di kon anos ta duna balor na nos kultura. Pa esnan ku ta mirando ku kisas no ta muchu familiar di di kiko ta e proseso pa nan hasi petishon, e website ku nan por bishita ta unoca dot awe. Juist. Eriba tin informashon, bo ta haya e formulario ku bo por yena. Ayera tabata deadline pa e tanda 6. E riba nan por wak tambe deadline pa tanda 7? No, nan ta riba Facebook. Riba Facebook. Riba Facebook e Bishita nan deadline. Facebook, Unoca Aruba. E riba tambe bo ta haya informacion y bo por comunica cu nan pa pregunta. Ok, preguntanan di esnan cu ta mirando. Ki innovacionnan boso a pensa riba nan y menciona nan tambe? Sí, bon, manera cu mi a splica caba, nos kier vooral pa loke ta e proceso di aplicacion, esey ta e parti mi ta kere un tiki, esun cu pa anos como organisacion ta mas, e retonan mas grandi. Nos a menciona den principio di e programa e parti cu parti di descripcion di proyecto, pero un otro problema ta traha begroting, por ehempel. Anto tur eseynan ta cosnan cu por medio di tutorialnan eigenlijk riba sea social media of riba nos website mes, cu nos kier haci mas duidelijk of mas Fácil pa comprende. Fácil pa, no, no fácil pa comprende, so, pero, sorry, fácil pa ehecuta. Dus cu e no ta bay pa, por ehempel, pa anos tambe, ora bo ta traha den un tur hende cu ta traha, bo tin un cierto costumbre, bo tin un cierto rutina, anto bo sa cierto cosnan, pero no ta vanzelfsprekend cu tur hende sa con pa traha un begroting. Por ta ami ta pensa, ah, pero un begroting ta fácil pa traha, pero no ta tur hende tin esey. Anto ora por medio di ayudanan specifico, nos por yuda e peticionario su mes haci su trabounan. Dus esey ta e parti mas organisatorio. Mi ta kere, mirando e celebracion di 35 aña, mi no por bay bisa tur cos ainda, pero tambe tin algun proyectonan cu nos ta presentando den cuadro di celebracion, cu mi ta kere Ta pueblo lo innovativo. Tambe ta hopi contento cu ne y tambe ta sigur hopi innovativo, sigur den concepto di con nos ta expone, con nos ta wak arte. Dus esaki ta parti nan cu ta importante y interesante pa bay pa nos wak den e siguiente lunanan cu ta bin. Alright. Próximo pregunta. Unoca ta proyecta pa 5 aña adelanta of pa mas aña? Nos tin nor, pa, ban bisa, nos tin un strategic plan cu ta core pa 3 aña. Pero esey nan ta no, ban bisa, e proyeccionnan cu nos por hasi, e ta hopi dificil pa nos hasi proyeccion di Pasobra ta proyecto. depende Pasobra nos di ta fondo. Depende di, no di fondo so, pero di peticionarionan tambe. Dus e ta dificil pa mi bisa cu, por ehempel, nos ta wak cu aki 5 aña tambe tin mas peticion riba tereno musical of riba. Dus e ta loke si por ta un proyeccion cu nos por hasi ta cu nos ta wak mirando e ultimo añanan, e tendencia cu nos ta keda haya mas peticion y e sumanan ta subi, nos por proyecta si cu den e añanan cu ta bin e suma ta bay sigui subi. Pero atrobe e cu e suma cu na wordo pidi ta subi, ta un given, pero nos no sa kico ta pasa cu e suma cu nos ta haya. Correcto. E por sigui baha tambe eigenlijk. No, no, please no. Papiando di suma, naar verhouding, kiko ta e percentage di personeelkosten compara cu e percentage di fondonan cu ta sali? Awor akinan nos ta na 40, bon, eigenlijk mi ta gaña bo si mi bisa bo esey. Awor akinan e No, e bin gaña, operation, no, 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 pesey sei. mes. No Mi no bisa sa sei, esun bota di bota duna mi personeel. Informacion bon dje ora. No, mi no por bisa bo specificamente di personeel, pero mi sa si cu operacional, nos gastonan operacional awor akinan ta core rond di 51% door di e rebahonan, pero prome cu esey Mas abou cu e ta mas abou, anto esun di e proyectonan ta mas halto. Y ojalá cu berdad boso por yega na un formula pa haya mas fondo y wow. Ok, ki proyectonan Unoca tin pa futuro cercano? Kier ba Si, medio si. menciona algun? Mi djis ta pa e loke ta e celebracion di 35 aña, nos tin proyectonan pendiente. Anto, ja, e otro proyectonan atrobe ta depende di e peticionarionan kiko nan ta pidi. Pero, hopi importante, si tur hende esnan cu ta wak tambe like nos pagina di Facebook, anto allow notifications, bo ta wak ora cu nos post tambe tocante e proyectonan cu nos a cofinancia. Y si bo ta mirando cu bo ta parti di e sector, cu bo tin un idea of algo, make sure bo ta haci un realidad pasobra di un banda, bo por haya cofinanciamento pa bo proyecto, pero ami ta desea, mi kier mi pa pa mas peticion drenta di e miho forma presenta, miho pasobra e ta haci e caso mas fuerte. Ei, nos mester di mas fondo pasobra tin proyectonan fantastico cu tin cu wordo ehecuta, cu lo tin efecto y beneficionan grandi pa nos comunidad. Tin un pregunta cu awor asina, mi no sa si ta pa Rian di Unoca of pa e propaganda nan. Si, segun mi, ta tur edad por aplica, edad no ta conta. Si ta pa nos busqueda di host, edad no ta conta. E por ta un persona di 105 aña cu ta manda su video, su hende nan ta manda su video den pa soporta cu presenta. E por ta un mucha di 7 aña of 8 aña. Nos ta buscando persona nan cu tin charm, cu tin algo ora cu bo wak nan presenta, cu tin algo pa para dilanti camera. Edad echt no ta conta. Si acaso e pregunta ta pa Unoca, edad ta conta, paso bo mester ta meerderjarig pa hasi peticion. Pero un persona di 105 aña pa hasi un peticion. Si, pero hasta den caso di Unoca, si ban bisa un hoben, bou di 18 aña of un mucha tin un idea, semper su mayor tambe por aplica pe. Dus, E e mayor of por ta por ta un proyecto pa lider di proyecto, anto. Correcto, sobre ja, is het. E bo sa cu by the way? Cu e proyecto nan ta nace for di mente di mucha nan, si? Si. Bou di Bosa, 18 aña? Si. Un recien mes cu ami tata forma parti di Jeff, cu a pasa durante mi periodo como directora, ta e tienda na Pos Chiquito, Kaman Supermarket. Net banda di Telaruba, e ta un chines, anto nan a pone, nan a traha un mural. Anto e mural ta traha door di un mucha di 4 of 3 aña. Anto e ta su idea, e ta kiermen su bario ta laf, anto el a bay serca su mama, bisa su mama: "Ey, di con nos no ta puntra si nos por traha un mural di e edificio aki?" Anto nan a bay mee cune, anto ora Unoca financia e parti di material nan cu e Hopi mucha great. tata mester pa Hopi hasi great. su proyecto. E e mama ta esun cu e mama cu e tata obviamente ta esun Hasi cu ta peticion. Responsabel nan hasi peticion, nan ta esun responsabel cu tur e parti administrativo financiero ta bay bon, pero e mucha ehecuta e Dus, proyecto. e nan tin un idea. Si bo tin un yiu, cu tin un great idea. Por tambe por bisa su nomber, e ta Angie Arens, bo conoce? Yiu di Vicky. Ah, ok. Dus e ta leuk pa Mi wak. ke bay wak Si, bo tin e bay ta wak. Online, pero mi ke wak personal tambe, mural aki. Ok, Si. Dus e ta interesante. e ta pa bos pa pueblo sa tambe cu mucha nan tambe por tin idea nan cu ta valioso pa pa e cultura di Aruba. Un pregunta cu a drenta, e bisa: "Saludos, un pregunta. Musica clasico cu ta composicion di un hoben arubiano, bibando aki, pero influencia pa compositor na manera Beethoven, por cay den e cuadro cultural?" Claro. Claro, e ta musica, e ta tin hopi biaha bo tin un grijze veld den hopi di disciplina, ora cu bo ta pensa si ta algo rubiano of algo no. Of si no ta rubiano, Aruba ta hopi multicultural, esey ta uno. E manera, mi por duna un ehempel, cu ora ban bisa nos lo bisa no na un proyecto, ban bisa bo kier skirbi un buki na ingles, cu ta bay over di China, por ehempel, pero abo como autor ta rubiano, pero no tin nada, ningun balor agrega pa Aruba, ni pa historia di Aruba. E ora e un buki asina, anos lo no financia publicacion di dje. Pero den e caso cu bo kier wak, por ehempel, e trayectoria di musica clasico na Aruba, di por ta Of influencia E di comunidad di influencia. China. Esey ta algo Riba. otro. Riba e comunidad Aruba. Si, pa hopi aña. Esey ta full otro y esey si ta relevante pa Aruba. Dus ora e tambe un cos den caso di e hoben cu ta toca musica clasico, e ta por cierto algo cu nos no ta wak hopi na Hopi, Aruba. No. Y con cu bay bin musica clasico, tin su influencia riba musica cu anos ta tocando awo na Aruba. Y den e caso aki si ta algo cu lo por bin na remarke. Tur cos ta depende con bo splica e proyecto, con bo yena e formulario y con bo E abo ta open, hopi biaha, tur ora eigenlijk pa ora nan acerca bo pa duna conseho y No, ami so, esey tambe, mi ta haya tin biaha hende ta yama, Ah, bo so nan, nan ta nan ke pensa papia cu cu mi, anto, pero tur, dus loke ta, nos ta tres empleado cu ta yuda directamente e peticionario, no, cu ta mi persona, Marisol E Melanie. Y Melanie. Y nos tur ta full completamente capaz pa yuda, pa duna idea, pa guia yenamento di e proceso di formulario. Si acaso nan ke acerca un miembro di e E bestuur, esey ta posibel pa conseho? Of? Si nan conoce nan, si mi kere. Bo por menciona nan nomber, by the way? Bon, e nombernan ta publico. Awor aki nan nos tin cuatro miembro di directiva, cu ta Adrian Fraser, Rachel Maduro, Lupita Gil y Stan Kiperi ta e miembronan activo di directiva actualmente. Alright, dus esnan cu ta mirando, si nan conoce nan, nan por acerca nan pa Sigur, conseho, sigur, pa etcetera. Conseho, claro. Y, pero seca nos tambe, dus semper e portanan ta habri, liñanan di telefon tambe, si nos ta na oficina y si no ta mucho druk, pasobra tin biaha nos ta haya keho cu nos no ta contesta telefon, pero tur telefon ta drenta. Si nos ta bezig un, bo no por Pero contesta e especialmente otro. Un dia manera ayera, por ta un dia hopi druk, mi ta kere, e deadline, anto. Bo sa, ayera no, e dia prome. Si? Si. Djaluna. Anto, eta, dus eta, si, dus tur eseinan ta, nos ta semper kla pa yuda. Loke mi por duna tambe awor akinan komo konseho ku mi ta ripará, petishonarionan hopi biaha, nan ke bin ku nan proyekto, anto nan ke entreg'é manera ku nan ta pensa i no ta open pa sugerensianan. Anto hopi biaha, esei ta loke bo a splika na komienso No, tambe, lubidá. Loke a bin aserka, ku loke ami a introdusí eigenlijk ku manera ku mi ban bisa e siman òf 2 siman despues di e deadline, tin un siman ku mi ta sinta ku tur e petishonarionan di e tanda. Anto ora e petishonario por splika mi den plaka chikito nan proyekto i manera ku mi wak algo ku bo sa por ta bo por mehor'é einan òf por ta bo por evitá e problema aki do mi tambe por duna e persona e guia i e persona ya e mester ta open pa guia tambe pa e hasi su ahustenan na e proyekto. Pero e enkuentronan ku bo ta hasi ku petishonarionan, mi ta imaginá ta pa bo tin ekstra informashon pa si akaso surgi un pregunta for di bestuur, den meeting of whatever, bo ta splika. E tin mas ku un, mi ta kere e reunionnan ei tin mas ku un meta. Bo tin e parti ku bo ta konosé e petishonario tambe mas di serka, ku bo no ta djis un nòmber riba un papel mas, pero bo ta e parti humano eigenlijk, ku bo sa ku bo ta deal ku hende i no djis ku formulario, formulario, formulario. I e ora ei e informashon ku mi ta haya hopi biaha ta yuda mi ora ku nos bai e reunion di direktiva pa mi splika direktiva na e proyekto mas mihó, kisas e no ta duidelijk òf i tambe tin biaha nos ta haya ku falta informashon òf falta dokumentonan. Anto e ora ei esei ta e momento ku mi ta sinta bisa, bo sa, mi bo no a entregá oferta, mi mester di oferta pasobra nos no por aprobá un oferta si nos no tin. Anto ora ei, dus tipo di kone i manera ku mi a splika kaba, si tin kamindanan ku mi por duna guia na e petishonario pa hasi su proyekto mihó, mi ta hasi tuma e oportunidat pa hasi esei tambe. Si bo mester resumí bo eksperensia di último 4 aña komo direktora di Unoca den un palabra, ki palabra bo lo usa? No, mag ta na tur idioma? Si. Challenging. Si? Si. No, No, desafiante, bo sa, si, bo sa kiko ta e ko mane bo splika mane mi ta tin e otro pèchi promé. Anto bo ta drenta den un organisashon ku manera bo a bisa ku hopi ideanan, ku kosnan ku bo ta kambionan ku bo ta deseá komo, ban bisa, buitenstaander, komo Pero bo ta bin outsider. enkontrá tur e reglanan. I bo ta tur bin ku tur e reglanan. Anto awor ku mi ta den un posishon ku mi ta komprondé bo, mi ta komprondé bo preokupashonnan, pero ami tambe ta mará na sierto reglanan. Nos tambe ta responsabel pa na gobièrnu bèk pa e fondonan ku wòrdu usá, kon e wòrdu usá. I esei ta e motibu ku nos tin tantu tantu regla tambe. Anto, ja, op awor ku mi ta den mane, mi ta bo ta den tur dos banda, bo ta komprondé e dolornan eigenlijk. I si bo mester resumí e situashon di sektor kultural i kreativo di isla, bo lo usa un palabra? Desafiante? Loke bo a eksperensiá último 4 aña? Bo sa, mi ta kere den e kaso aki por ta mi por usa e palabra alentador, pasobra mi ta wak ku Interesante, ok. Mi ta wak ku durante, dus e sektor kreativo riba su mes, mi ta wak ku hendenan ta birando mas, nan ta vosiferando nan mes mas. Por ta bo no ta haya tur loke bo ta haya promé, pero e interes den kultura a krese e último añanan aki, e interes den arte, mi por djis duna komo ehèmpel e Aruba Art Fair, kon un proyecto asina a yuda na conscientisa hende tocante arte, cu nan ta papia cu Aruba tin un art San Nicolas Art District di isla. Di isla, bo ta hay, bo ta sinti cu nos ta yegando na un caminda cu nos ta of nos ta bayendo den un rumbo positivo en todo Pues caso. E rumbo cu nos ta desea di Si, wak e isla pero, bay aden. Pero, Pero. A nos kier pa e bay asina, pero e ta bay asina. Dus e Pasenshi. e desaroyo ta bay hopi slow, pero nos ta wak si cu tin desaroyo. E minister di Cultura tambe a menciona algo asina tocante ja, pasenshi y cu bo kier wak cambio di nochi pa dia. Ja, no tur ora ta bay asina. Rian, mi ta agradecido pa tabata parti di podcast di awe na Cas cu Edjean. Y si ta duna e oportunidad pa manda un mensahe specialmente pa esnan di sector creativo, esnan di sector cultural cu ta mirando, for un persona cu ta experiencia no solamente e parti alentador, pero tambe parti desafiante di sector. Dus, si bo camera, bo manda un mensahe special pa nan. Ja, bueno, mi ta kere di mi parti, mi ta mas un conseho cu UNOCA t'ey pa yuda. Kisas nos tambe tin nos manera cu Edjean a bisa, nos tin nos desafionan, nos tambe ta limita den loke nos por hasi, pero nos t'ey si pa yuda y nos t'ey pa yuda den tur aspecto. Nos por duna guia, nos por yuda financieramente ora cu tur e documentonan ta yena na orde. Pero tambe mi kier duna e mensahe cu nos ta habri tambe pa cualkier critica, cualkier preocupacion cu tin di pueblo, pasobra si nos scucha di pueblo of di boso nan como sernan creativo, si nos scucha di boso kico ta boso problemanan, si nos scucha di boso kico ta boso preocupacionnan, nos tambe por yuda traha na soluciona e problemanan aki di un manera of otro. Esey mi ta kere ta mi mensahe pa awe nochi. Hopi Y great. Masha masha danki pa e oportunidad aki. Mi ta manera bisa mi a felicita bo caba pa e programa y mi ta spera cu e programa aki tin hopi episodio mas pa bay. Nos tambe ta spera, nos ta haci nos maximo esfuerso, agradeciendo pa acepta e invitacion Danki. y e momentonan cu bo ta sinti necesario pa bo por trece mas informacion, djis comunica cu mi, bo ta mas cu bon bini na nos hogar, manera semper. Na abo cu ta mirando, hopi danki pa e rato aki, nos a pasa ora un tiki, pero agradeciendo bo pa e preguntanan, pa comentarionan cu a drenta, e persona cu a haci e pregunta tocante e hoben cu musica clasico, manda bisa danki pa e informacion. Great. Na Angeline Vrolijk Maduro tambe, saludo pa bo, el a manda saludo pa nos for di Departamento di Cultura y na tur tur esnan cu a comenta. Hopi danki pa acompaña nos awe nochi, nos ta topa awe ta djaranson, otro siman djaluna pa un otro podcast na Cas cu Edjean. Pasa un feliz anochi, tur cos bon y nos ta topa den un proximo edicion.